Halo guys, sampai jumpa kembali di channel YouTube kita Burung Dara 88. Salam satu bi pecinta burung merpati. Cekidot. Nah, oke guys. Kita sore ini mau melatih burung merpati pos guys ya. Nah, ini mereka udah kelaparan guys, jadi rebutan makanan. Nah, ini dia yang di dalam kandang maupun di luar kandang guys ya. Merpatinya. Nah, yang di dalam juga sama guys, rebutan. Nah, ini dia. Ramai guys, rebutan guys. Mantap guys ya. Nah ini guys, merpatinya rebutan makan jagung guys. Ini merpatinya rebutan guys ya. Nah ini dia. Oke, buat teman-teman semua jangan lupa like dan subscribe nya guys ya. Dan teman-teman juga kalau ada yang minat merpati bisa menghubungi kita guys ya.
itu sampai sobek guys kayaknya guys, ini plastiknya, karena jagungnya juga lumayan banyak guys yang di dalam. Ini merpati posnya pada ngumpul guys ya. Nah ini, tapi ini belum semuanya kayaknya nih guys, soalnya yang lain ada masih di atas nih. Ini ada merpatinya, ada yang kakinya terluka juga itu guys kayaknya. Nanti kita coba lihat guys ya, kakinya yang terluka. Nah ini guys, merpati pos andalan kita ini guys. Nah ini sama ini juga, ini udah kita pernah tes terbang jarak jauh. Kita coba lumayan jauh guys, dan merpatinya balik lagi guys ya, karena merpatinya udah terlatih kayaknya guys ya, karena dia nggak nyasar guys. Saya pikir merpatinya nggak balik-balik guys, ternyata besoknya dia balik guys ke kandang lagi.
Oke, buat teman-teman semua jangan lupa like dan subscribe ya guys ya. Oke, see you. Bye bye.